Ávöxtur sannleikans. Orð Guðs í hjarta manns. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 24. Ávöxtur sannleikans. Hjartalandið, taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðum jarðvegi, sáðu fræjum sannleikans og berðu ávöxt með því að rækta sannleikan. Endurheimta land, finndu ósannleikan sem Biblían segir að þú eigir að henda eða ekki gera, taktu hann úr hjarta þínu og gerðu hann frjóan jarðveg. Að gróðursetja fræ sannleikans. Finndu sannleikan sem Biblían segir að varðveita og gróðursettu fræ sannleikans í hjartareitin úr frjósömum jarðvegi, ræktaðu hann og berðu ávöxt sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Verkefni. 1. Verkefni, henda því. 2. Verkefni, ekki það. 3. Verkefni, haltu því. 4. Verkefni, gerðu það. Verkefni, ekki gera það. Taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðri mold. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 2. Tímóteusarbréf 1:8. Fyrirverð þig því ekki fyrir vitnisburðinum drottin vopn, né fyrir mig, bandingja hans, heldur skalt þú með mér illt þola vegna fagnaðar erindisins, svo sem Guð gefur máttinn til. Títusarbréfið 1:7. Því að biskup á að vera óaðfinnanlegur, þar sem hann er ráðsmaður Guðs. Hann á ekki að vera sjálfbirgingur, ekki bráður, ekki drykkfelldur, ekki ofsafenginn, ekki sólinn í ljótan gróða. Títusarbréfið 2:3. Svo eiga og aldraðar konur að vera í háttalagi sínu eins og heilögum sæmir. Þær skulu ekki vera róberar og ekki heldur í ánauð ofdrykkjunar, heldur kenni þær gott frá sér. Títusarbréfið 2:9. Áminn þræla að þeir séu undirgefnir húsbændum sínum og í öllu geðþekkir, ekki svörulir. Títusarbréfið 10:2. Ekki hnuppsamir, heldur skulu þeir auðsýna hvers konar góða trúmennsku, til þess að þeir prýði kenningu Guðs frelsara vors í öllum greinum. Títusarbréfið 3:2. Lastmæla engum, vera ódeilujafnir, sanngjarnir og sýna hvers konar hógværð við alla menn. Hebreabréfið korter yfir 3. Sagt er, ef þér heyrið raust hans í dag, þá forherðið ekki hjörtu yðar eins og í uppreisninni. Hebreabréfið 25:10. Vanrækið ekki safnaðarsamkomur yðar eins og sumra er siður, heldur uppörfið hver annan, og það því fremur sem þér sjáið að dagurinn færist nær. Hebreabréfið 12:5. Og þér hafið gleymt áminningunni, sem ávarpar yður eins og sinni, sonur minn, lítitsvirð ekki hirtingu drottins, og lát ekki heldur hugfallast hann tiftar þig. Hebreabréfið 13:4. Hjúskapurinn sé í heiðri hafður í öllum greinum og hjónasængin sé óflekkuð, því að hórkalla og frillulífismenn mun Guð dæma.